Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir, in, ke mi rotrouv azot zordi pou se lémision sur la kuizine nout péi La Rényon. Zordi, nou va fé in rougay brinzèl gro piman avèk dé piman rouz. Alor, lé vré ke néna plizièr manièr de fèr, é sa, sé in ot variant. É lé brinzèl, sinonsa lé zobèrzine, pou sèt i konpran pa sé koi i lé le brinzèl. Sa lé bokou ansèrvi isi dan nout péi La Rényon, mé le problèm, sé ke li devien de pli an pli shèr, in, par rapor o pri d'avan. Alor, pou se rougay brinzèl gro piman, nou va pran dé zoignon ke nou va koupé an pti kib, de fason a se ke lé bone zépis i rant bien andan. É la, nou va ashé lé gro piman an rondèl. Nou va fé nout vinégrèt andan, de fason a se ke lé gro piman i kui in pé, parske kan lé tro krokan pou le rougay brinzèl, néna i èm kan lé krokan, mé néna i èm pa kan lé krokan. Donk, la, nou la lès kui in pé lé bann gro piman vèr andan, piman zashar, avèk lé zoignon, de luil, du vinèg. É kan nou la fini fé sa, nou pran lé brinzèl ke nou la fé griyé o fé de boi, si posib. Si la poin fé de boi, nou pé fé o gaz. Lé pa parèy le gou, bon, bin, lé kan mèm griyé. Alor nou vid le bann brinzèl, nou mèt dan in pla. Nou mélanz déza pou komansé le brinzèl avèk lé zoignon, lé gro piman, la vinégrèt ke nou la fé ansanm. Kan nou la fini mélanz tousa, nou va azouté lé piman rouz, parske moin la fé avèk dé piman rouz la pou le kou. Alor, lé pa mové ditou, lé in pé for kan mèm, in, lé piman rouz, in. Le vèr osi, lé for, mé le rouz, kan lé bien mir, la kapsaïn, konm banna i di, andan, bin, i shof, i poik bien la boush. Kan nou la fini fé, nou la fini mèt le piman dési, nou mélanz le rougay brinzèl, nou mélanz bien le piman, tousa andan. Nou pran le tan, in, pou mélanzé, in, nou lès ali repozé in bon bout de tan avan de konsomé. Lé jan i konsom tout de suit, in, konm lé rougay brinzèl, la sos piman, tousa, nou atann in ti moman, de fason a se ke lé zoignon i kui avèk, la vinégrèt i kui, i donn in bon gou. Voila pou le rougay brinzèl avèk dé gro piman. Lémision la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou pou la proshèn foi pou in nouvo lémision.